This is for you, Eliza Royo Nalagon. Bibing. Before I give you my birthday message, I can't take my eyes off you. Can't take my eyes off you. You be like heaven to touch. Wanna hold you so much. As long as love has arrived, and I thank God I'm alive. You're just too good to be true. Can't take my eyes off you. Pardon the way that I stay. There's nothing else to compare. That sight of you leaves me weak. There are no words left to speak. But if you feel like I feel, please let me know that it's real. You're just too good to be true. Can't take my eyes off you. Happy birthday once again to you, Bibing Nalagon. It's your retirement, but it's speaking at the same time. Love you, baby. I mean, it's quite alright. I give you, baby. From the lonely nights, I love you, baby. Trust in me when I stay. Oh, pretty baby, don't bring me down, I pray. Oh, pretty baby, now that I found you, stay and let me love you. Baby, let me love you. Okay, my birthday message will be the next review. Then is Loloy Paasa. Hi, Bing. This is your friend from Canada, the city of Winnipeg, province of Manitoba. We call ourselves as friendly Manitobans. So, mga friendly kami ni may galaon. Sama ka ninyo, sama ka nimo, may galaon ka diha sa Cagayan de Oro kay the city of Golden Friendship. So, busa ato ginang parugan nga mahigalaon ta. Pero sa atong pagka may galaon, sama ka nimo, dili sad ta magpaabusar og tao. Kay sama ka nimo, sama ka nako, kay close friend bang gid ta atong una, pero karon open friend na. Mas may nang open friend kay aron open gid ta sa bisan unsa natong gusto isulti. O then hibalo ko unsa ka buutan nga tao, at the same time tough person. Gusto nimo eksakto di prinsipyo gid nga tao, ang gusto nimo ang eksakto lang. O duman ko lang tong mga itong unang panahon nga dalaga pa ka ba? You're a teenager. I remembered Mother Consuelo. Kaya, nag-away mo bitaw. Dili na ako isulti. Ganto ka sa opisina, nag-report ka sa ako, sus grabe ka maldita. Pero yung pagka-maldita kay soft-hearted ba ka? Maluluyon. I am very grateful. Pasalmaton ko nga nagpadayon ka sa nasugdan sa imong mama, ni Mother Royo nga kanang pagpadayon sa pag-evangelize sa mga tao through sa pagpaila sa mahal nga Birhen Maria. So congratulations for that, and congratulations once again. Pero pildi ka na ako bing kay tulo man akong citizenship, imo duha raman. Di ba ang imo ko naman nga ng senior citizen, then Filipino citizen. Ako tulo ako, senior citizen, Filipino citizen, Canadian citizen. Busa, murag digig ko nimo absent siguro ba? Apas ako bi, uli ka sa okay, bitawing ka na to kita, murag kitag mga wala, no hold bars. So, regards ko tanan niya, o ang imong mga bisita, pamilya, may you have the very good health every day and be always
grateful sa Ginoo sa tanang gihatag kanato nga grasya sa atong kinabuhi. Happy birthday to you. Happy birthday, my dear friend, Bibing. Regards to Jubik and your kids. Bye.